Salapalava mai lau Samoa Entertainment TV. Mai e pia, ai o tātua tumu o le nei aso, usi mai e whawhonga. O fitu tau sanga ta luona whaatonu le pāle mia o le nā taimi, tui le epasai le malia le ngā o i le whaipule o si umu, ia tu u ana si e whaamawai ma le HRPP, ai o lea whatu atupu. O ana nā while sa tolu o Novema lua o lua na whatu a whaamamulu ai e le tō whatu o ana si i le umaya. Talu mai le aso lua ono Januari lo o suliman whaatonu ai e lona taitai o le nā taimi e whaamawai. Ai o se toi whaatepa le o le tātua tunu, i le nā tae au. Ile motofono Samoa i tia whau. Esa malia la polisi tu atula vanoi le sui malu tu. O fio le fong te lai o tu lai atu e fafsili sui malu ro sao no. O woia si la fia pe fia tangata fai sa faga o maliu. Le taitasi le aso fai ngalu ngai. Wa mafuai le te wale ina ia. Wa polel malo. O woia si la fia la fai tangata fa pe o. Lo fio ngai fa la. Kana chao wa e sui le kauka. Aku fo sui fa ko manga fa belbelea. Tamela ko sidi fa belbelea. Lo fio ngai fo tala. La ka wo nga pisa ka ko. O no le nga ya tu I mata upuya. Le nga ka kula o fa mal mang. E fa mal mai sui. Sai nga ka fa mal ba ka pe sui o si omu. Lenga baku la suetas le mamla mai tu le mai le pule manatu o fio le mai le sui falolo le o sao no le fio di palmi ia toina sao no aga fa pe le fa valvalea o le tu la ia tu te filio te fia mamla ma foi ia o lo falolo o tu inga sao waga se o va la fio le vamos lá o ule ngai o elo inkui valea Faanga il pasao ele o lo o sarno. E che lo passa o le lo sarno le passa o passa. O le mga minska. Kasang pong sa so fate. O le mga le ko yeli sa pipi. Ametele famabay maya. Ali le sui tu o le wa Malia lewo fai tua le fai un tau. O la ngota fa no le tau ia tu nga sau no nga fa pene. Okay, o man mala. O le ke kala wa sa o Malia lewo ma wo lo finangalo tu. O le kala wa sa sui. Lewo ma wo lo finangalo nga yo. Malia lewo ma wo lo finangalo. Na la foi na tu atu le no el fong fetelai no tau. Lo veo fong fetelai. La tili le fa moi moi. Ngengo lo fa mala. O fa mal no mai no tau. Il sui o lo langa sui. Ele o ia sor mtau. Il mena. A fasili ke fa kupua. O mo ko nga fasili fa kupua mengaku alwa. Apa ka so ngia nga fi kongol mok. Ka so ngia nga fi kongol mok. Pa pe po ya ka o le mai. Ile o pa kuai. Na nga mtau pu yo sui. Ya, malia il to fai la ufiong li palmia manatu wa manino malmalama le fa moi moi. Tu lewo fa ma tuan tau. Mai le asa lo troi nei ona langona le leo le tu malo si umul palmene o Samoa pe on sa no lo fai pule na nafi le fionga tu u ana si. Ke ko ri ka ao le ska ao fa ngo fie fo. O kapoinga sa kapoin mai ai le nga kon kumalo a ainga mai se ko la ko si la mai ka mai ile kom foi mai o suya foi pule nga dia mai kumalo kai kas le anga ai le foi la o mai le so una ku la kusti o fa ma vai ai de vai pa fai Richard Pitti o ni mafuanga kalau sekali ya o polisi sila ye misal ko ya le pengale di mai ko se kopio ma usia nga ave kama vai o pa tenga fa mhinwai ya ulang umbo ma pa tenga ma pa se kwa nga mo ye man ga pa pai o le vai pa pai de sa ma lo no ni pa ya ki lo sa
mau mati pukokasi inga ia mfaye o ngama pa sope fa ali tinga ngalo makoi ku maro wo ma se afia mai ngan fa fai maka kong ama pukokasi mfaye ma fai ma pamkalanga malau le malau te la walang le olo finga mano ama ka ngaya kwa le manguyai le malo manguya le ku manguya ma ku malo le ngaya ngaya o le faipule le tu malo fale ata fa leisi na whaatonu fo i el teita i o le tuanga i wha mawai ane. Mai ua fia ai lona ia fo i whaipule. Le fionga ale vena ale e wha ali sa o loto fina ngalo. O lona ia fo i tu malo. Whasinsila lo ia tua ia te awa ia o whaipule o whalata na me wha. O le so o wha mawai lo ia tua i le vaenga sa whai. O le i ta pipi. Le to e vea ia o sui o le vai o pai o foi o se sui fa vai le chapi pi mai la vai passo to sa o tami pi ya ele foi se tem já que mai ma to ina foi sa a foi mai se ina mai pai o mo foi no Natu la utusi fa mawai le fionga ya tule apa. Ele ai tau fa moe o te awa ya tu sisi vai ma fai o fa no te inga. Pia vea masui tu to tasu. Ile nei temi o tu toe o pai inga al palmene. Pa wawa e pea le o nanga. Tangata palo ta umalo tu malona la to pifidia ina. Olo la fa mawai. O te leo wha mawai i le whongtalai mal palmeni. O lea o wha mawai alo ia tu lava. O au o le sui o le itapipi sa au tau vāpe ngā palo. Ma o nei le so. Ia ua whamutai le ua mea masui. O le masina forward te sema leisi Leilua inga wha mawina al palmeni lona sulfitro Samoa i lona maota i tia whaumulinu o. Tula iai seli i Samoa e ngalue wha vai taimi Australia il whamsinonga wha i tu malo e tali o na mōlianga il vai asonei. O le wha moe wha malosi sta maita i luono tau sangal matua. Wha malosi o na fosil ta maita ina ia whaia nyami o ngā mātanga. O le pisa o man le mawhauwhau no fuanga whai tele. O le wha atino winga mātanga. O le wha le tonu le ileli whengalwenga wha vai taimi atu i Samoa na amata i whalkalapu. Ina ua na oe inuai manisi o le lato au whaingalu e ngā manga e tua ista mai tai pālangi tu tonu lava o le whale lea o loo tua ia i le tau mawhai wha matau ma winga o loo ta ua ilunga ua afu ai mo lianga wha asoli tu la fono. I le tōla ulaunga le neim ta upu na tue ta alo sanga le loia so soani le malo. I na ia tue tu atu se taimi se iau ili ai mo lianga a leo ma le utangi. I na ia maua se whautuanga wha ale tu la fono mautu e ave i le ua mo lia Malaysi. Pe ono fina wina le moli mawale o lo tangi. Wale asavai aso mamasina i le tele ai whaafita uli mātanga o lo tupu mai yalo mwhanau o malanga atu i ngā ruenga whaavai taimi i Ausitalia. Enisi o tala o manuia le talo sanga whaalitula fono al tamaita e Chloe whaiva tau sanga e mafutai i lona tina moni New Zealand. O Chloe na vai tama ese lava malona tina talavau e sfuluona tau sanga il nā taimi. O matua ane Chloe e ngungu masa waina whaapolonga, mai le wha o ngaina foi, masa whai o le ngungu. I le lipotel le tio New Zealand, sili el fast full tau sanga o finau Chloe lana ia te tau e mafutai, malona tina i New Zealand. E au mana wha moenga uma, pe ale tu sai mal whai ungal whamsinonga, e mawailo na nofo mau i New Zealand, malona tina moni, wa nofo mau i neil na fo etunu. O le tutuli mangungu, o mafuanga na tal sanga apili a Chloe le ofisa fumlanga i ngā New Zealand na ua mawane o lo nofo wha asoli tu la fono. Pe ta il whai unga, ele tala whea ngai pe ato e fo i mai Chloe Samoa o na mana onga tu mau o iai. Ai ua mawala na maafutanga malonti nā moni ma ave i ailo na visa na talo sanga ai. O i tu o tala anga na whana wailo na tina o sfulono tau sanga ia teia. Vavai ese ai lava ma ave i leisi a inga na maliliu na matua whai manofo iloa ilona tau songa. Whaawa wai le sa waina waingoa ia ngungu ai tuulo na ingoa. Lua afe malifitu na mawaile no fo mawal tina o Chloe New Zealand. Talu maile lua afe male lua na alwa i New Zealand peitai.
O se taimi lua fe maleiva na whaato ai loa ai ele tina lea. Lei tu ai ngau si o manga o lo o laila na tama. Ma amata ai loa o na sau i Samoa e fia wha maasani lan tama mafsoso ani peitai. Sa le i whaatanga ele ai ngal tina so ta ia Chloe. Fo ile tina i New Zealand matoi sau i Samoa le tausanga na so ai. Mo le mafo anga lava le ai tasim sa whaatanga ai e wa ai lan tama mo se taimi pu. Ule taimi lea na ilo ai le tina fōlingo lan tama mal tūlanga wo iai. Ma ia fso ta iai loa le tō manga mo e pōpua ngāti ai Samoa. Na ava ese mai Chloe le ainga na iai, ave wha anofo le tausonga o lon tina. Na toi ava ese fōi mai ina ma ave wha anofo le ainga le so tanga iai. Ma ua whai fōi, ma saulo na tina i Samoa e whai una pepa e malanga e matua i New Zealand. Te se maluafe sulvalu e tau nuulo Chloe i New Zealand, i le visa tolu masina. Na toi fōi mai i Samoa ia mati o luafe sfuluiva. Toi maua fōi lisio na visa tolu masina alvao uni ia se te maluafe sfuluiva. Te mi umana sa anofo lava ilon tina i New Zealand. Te se maluafe sfuluiva toi alua toi fōi Chloe i New Zealand i le visa tolu masina, ma le toi fōi mai loa i Samoa. O le masina o mati, na tālsanga ai Chloe le Office of Mlanga i ngā New Zealand no fo mau. Ina ufa talona na mta upu ya au kuso, mai loa ne ai le tala anga Chloe malon si o manga i Samoa, peitai. Na mawhanala na maftanga malon tina moni New Zealand. Na sanga whaatali tonuina le Office of Mlanga i ngā New Zealand i whaamtalanga tustusia. Na tu ina atu e au ainga o wo o tangata o le au lotu, o tau tino tu aile tu ainga o langa tu la fwa ina o la ne ai Chloe i Samoa. Mai o lo latu popolenga, pe a whai ato e fo i mai. Oi ina na fua i aile whai unga i mole mauna avatu e le tala whianga i le tipoti mai o Chloe i Samoa. I le whai unga le ofisa, e iei lawa i tūtau so i fua o tangata e talia i lalo o le wha au tau tau. Ai mai sol so i fua saonga le mua le o a fia, e tau wai ona nofo i New Zealand, wha atusa i leo langa sa wai na maltu la fua ina e toi fo i mai i Samoa. Matalia ai el malo New Zealand tal sanga nofo mau Chloe e maafuta ilona tinamu. Lau Samoa Entertainment TV, mas wha o poponga i lea soa tai au i alo fo le tua, ai wha sa koe.